Te wehenga o Ranginui rāua ko Papatūānuku. Ngā Atua Māori, Puka Tuarua. Kei tēnā iwi me tēnā iwi āna ake kōrero mō te takenga mai o te ao. Koirā ina tae ana ki te tupunga mai o te riri, o te nguha, o te pakanga a te tangata ki te tangata, nō mai rānō ērā āhuatanga. Nō mua noa atu o te whai kiko, whai toto mai rānei o te tangata. I te piri rawa te tauawhi a Ranginui rāua ko Papatūānuku mō ngā tau mutunga roa. Ko ā rāua tamariki, he 70 nei rātou, he tāne, he atua te katoa. I te au tā rātou noho mai i te kōpū tonu o tō rātou whaea. Engari, Ahakoa te mahana o taua noho, he wāhi pōuriuri tonu ia. Tētahi rangi, ka pakaru mai ētahi o rātou i taua mahana me taua pōuri mā runga mai i te awa toto. Ka kite rātou i te ātaahua me te mīharo o te ao i waho, ki te horanga whānui o te māramatanga. I a rātou e noho mai ana i roto, he mahana. I waho, ka pākia rātou e te anu mātao. Nā te mataku, ka rere tā rātou oma ki te kaokao o tō rātou whaea piri ai. Ka rongo anō i te mahana. Engari, Nā taua pakarutanga mai ki waho, ka tupu te whakaaro ki ētahi me pēhea rātou e kite anō ai i te ātaahua o te ao whānui. Ka tohe ngā tamariki. Ka oti ake i te rahi, me wewete ō rātou mātua. Engari, mā wai taua mahi nui? Ko ētahi, pērā i a Whiro, kīhai i whakaae. Ka tupu i reira te riri i waenga i ngā uri o Ranginui rāua ko Papatūānuku. Nā Tāwhirimātea ka tutuki te tohe. Ka mētia e ia mā Tāne taua mahi. Nāwai rā, ka riro ko te tuatahi o ngā mahi nui a Tāne, he wehewehe i ō rātou mātua. Ka takoto a Tāne te tuara ki runga i a Papa, ko ōna waewae ka kokopa ake ki te rangi. Ka pei whakarunga kia wehe i a ia ana mātua. Ahakoa tōna kaha, kīhai i makere rawa i a ia. Ka rapa tonu ngā ringa o ōna mātua ki a rāua. Ka karanga a Tāwhirimātea kia mauria atu ngā toki o Te Āwhiorangi me Te Whironui. Ka hoatu ngā toki ki a Tūmatauenga, māna hei hau ngā peke o ō rātou mātua. Ko Tāne e pei whakarunga ana, ka rere hoki ko ngā toki a Tūmatauenga. Momotu noa ngā peke, paratī ana ngā toto o Rangi rāua ko Papa i te takiwā. Koia i tōna wā i kura ai te rangi, i kitea ai te kōkōwai i te one whenua. Ka wetekina ō rātou mātua. Ka mau tonu mai i reira te riri i waenga i ngā mea i whai i a Tāne me ngā tamariki a Rangi rāua ko Papa, kīhai i whakaae. Ko Rūaumoko me tana kotahi i hoki ki te kōpū o tana whaea noho mai ai, e mau tonu nei ki reira tae noa mai ki tēnei rā. Mai i taua wā, ka noho wehe ngā uri nei, tēnā ki tōna ake whare, tērā ki tōna ake. Ko ētahi ki Maraenui, te kāinga o Tū-te-āniwaniwa, ko ētahi ki Huakipouri. Ko te riri tonu te mauāhara te tauwehe nei i a rātou, e pātukituki tonu nei i te katoa. I te ahiahi pō, i te ata hāpara rānei, ko Papatūānuku tērā te whakapau manawa ake ki a Ranginui. Me te aha, ka rere ana ko te kohu hei karere kawe aroha ki te kai o tana ate. Ko Ranginui hoki tērā, ka māturuturu ngā roimata, ka pakaru iho ana ko tōna ngākau ki a Papatūānuku e takoto ake rā. Me te mōhio tonu nei, tērā te rā te tū mai nei, ka hū ake anō te riri, ka horapa te nguha ki te paerangi.